Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei thuanc riu e. Asai hei kakum kaganv rui guangmei theilayna lau di tatmei tuang video khat meic guayna zauc cham khou. Mi pu tuang lau hei aram Suanram tw ni. Kumna aniu video zauc kan bam hu khou Suanram hei Tamenglong district bangc khou e. Kumna Tamenglong town khou rui kilometer 22 tatmei tang Tamenglong tu Tamei kakhou naimei nam khat rui. Suanram hei Suanram kabangc karuh nai e. Kabangc ta 22 kilometers ta tang e ta ariu puni. Kabangc khou rui 10 kilometers tau ta de rei tu thei nam karuh hei ni ariu puni. Suanram khou hei duithuak bak thiammei daihmei mpeyna nai e. Kumit ke kadai swna Apa twna kawmei duithuak hei kailuangc khou luangc kaina, kailuangc tuang gunc tinailoumei, kailuangc lwn ti karuhloumei duithuak bak khat, alau nunc kaguayna rui neihlamei bam khatni chabuan nunc kaguayna ta chakin swna zaguang kariuloumei tuang duithuak bak khat sw khwan e. Apa khang sung daic ranvmei duithuak bak Alang duithuak twna nai e. Mi pu tuang duithuak bak thu kailuangc chung khou ruina dusi tatmei tang rui naimei tuang the. Mi pu tuang duithuak bak khou ruina khaga tapa twna bam tuang the, kailuangcmei na khatni namning namgaymei azuh khatni tourism spot khat swna ni kumna bam tuang the. Hei de ru khou siniang khatni taw azuh duithuak bak khou lat patmei tei ruina kaikhunc gaisi tuang livelihood hei support swna ni bammei tuang the. Kumna aniu rui howna bammei tuang lau hei Alang Zangc Twn Ban twna kawmei tuang bam twn e. Kumna mi pu bam hei neih ni mpeyna sw e khatni gari tuang chang tat khang ni mpeyna kungmei nai e. Kumna tiki asai hei arammei thauna gaymei azuh ruina tatlouna asai hei lau dimei tuang tingmik hei swna aniu tatna bam gay tuang the. Kumna kabam hei dumaina bam khwan sini kai tang dammei ganv khou thu kazangc gayna chingbut azuh ruina surround swna kabam gay kanmei bam khat swna chabuan nunc kaguayna khatni kailakpuipu namnamei kaguayna chakin sw tana bammei tuang the. Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei rui thuanc riu de re. Asai hei aram Suanrammei church dedication lau dimei tuang tingmik tatna bam tuang e. Aniu pupouc nunc rui akumhna kailau taanna ruina aniu ta makut maruai guang kan tuang cho twmei tei asai hei meic kaguayna lau dimei tuang ta zauc nchamna da khou. Hei khou hei arammei namnamei kaguayna tatna dilouna thauna gaymei kaguay bam na dilouna bam tuang the. December 18 nung church dedication nai nimei khang rui twna alu nunc khatni arammei zikzai kabangc kazangc nunc twna bam gaymei kaguayna guang kariuna chinglouna kucham khang rui twna talouna bam gaymei tuang the. Talouna bammei kaguayna rui kaniw rui si kani lou kan tuang the. guayna guang kariu lana mi khou tuang lau hei dina bam tuang the. Kumna taw ryanramei bam kai khou Mister Lungthau kana Mister Nthung rui mithai packet kathumh sponsor swna meic guay khang zat kana bam tuang the. Tuang the kanei kaniw rui siam lam kani tho. Hei ya, bui chok tin khat lang khat zauc khou traditionally nap suang ta nge. Nap suang ta nge thei kumna kaniw khou kan palou rap tuang the. Asai a nap kada zu ho suang ha. KG ringu tuang bag kha kalung khat ni. Sai tuang nap phu. KG ringu la, sengna tei KG sengna pangu. Oh, oh, oh. Riksnaina pangu KG suanglouna bam tuang the, thauna gaymei. Ai nap than suang a bam tuang the, sai rui di patmei nap suang a bam tuang the. Hei ruina gan the. Hei ni gan lai da. Gan lai sing pa khou da, hei ni gan lai da. Khou nap lai the. Gan lai number 1. Suang kailoumei 2. Hei gan lai da. Hei a nap lai. Gan lai 3, bui tang zu. Gan lai 3. Chano chi. Oh. Ta pan thau khu mai khou cha ni nai the. Hei a. Lastly but not the least, gan lai 4. Gan lai padeihmei the, khammei mum suimei tu gay nimei the. Khou ei. Pulau rui suanglouna bam tuang the, kum bo sai ganna tu gay ni kum dai. Gay ning the tu gay. Oh, tu gay ning the. Hei pu tuang lau luang hei, aram Sunramei Church dedication lau luang the. Lau hei tai luailouna asai hei di tat tuang the, kumna di tatmei nunc khang hei lau khou rui patmei nap than hei ni suang a bam tuang the. Khou hei aniu rui cham khang taanv ranvna plate niw tuang nakuak khang the. Meic kaguayna. Hei apou church secretary, arammei tuang church secretary the, ravkai kathan. Kathanmei bam, kathan khou dung zay nimei the. Taanv ranvna thauna gayna bam gay tuang the. Hei nakuak hei kumna. Hei khou rui phung a dam tap the. Au hei, lam ni kasing gayna laa tawlou bam the. Ram kathu kuna bam e. Ram Sunram Baptist Church member kaguay rui na, ryanra sini Ravguangc tuang lau pu khang the twna, mbaanv pum ryanramei tei ping mak nga, Ravguangc tuang ministry khang tana bammei paan rui, ta thu kathay guay tei luk taw the, kumna di nimei di luailou the, ta thu ngaymei kumna taw thu tak tu hei tu puni the twna taw napmei damcna bam tuang the. Hungna bammei kaguay, talou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam tei tiiloumei sw kan di tho. Ryanra bammei nunc guay khou Ravguangc tuang kanganv makmei tingkauh thangc rui na nangniw khang Ravguangc tuang suaihiam tei tiilou puni the twmei lwm gayna, meic guayna Ravguangc thuanc kuna bamlou khou thuanc ku the. Kadai sina chabuan swmei kaguay rui kamei kamei rui dungclou nimei dang khou dungc bam sini asei thu kapui kapu nunc guay rui thingna ngam makmei tuang tingmik. Swnrei daihmei, chabuan kapi khat swna asei tatmei lungc khou nang thow dang khou nap tu cham ni. Salou na ro. Ai baihmei dang tu nimei nai. Ai akhampu dang khou nap tu kan ding. Akhampu, khampu. Mei ta paisa na. Hei rui na, pathau. Church new building tuang secretary the. Sai nang biak tuang rui ni, lat katitna si salou pu lau dai, lau dimei tuang. Hei, lat salou thuai ra khou mak khe ke, salou nimei twmei thu. Hei lau hei. Phulou lana, daw da the, ma da the, tai da the, asei di lui phau khou. Ravguangc rui na, sarenmei tuang taanv talou e. Aram khang swna hei, ban, alang zang, nai tanna. Khuiguna gayna. Mi tuang, kummei di thangc ta ping e, tu bam tuang the ke, hei, mi tuang hei. Nai khatna sina. Khuay ni guanglou mak ge. Nai ni, ban tuang nai tuang hei tina phaulou mak ding e. Tingmoumei tei, meic guayna khang, chang rei nga ta ta nu khang tei. Talou e. Na ma ting hei di gam rui na bam tei. Asei hei arammei lau, thuan nunc kiu, na taw pan the, kum thena tauclou bi ganv khou, tingneih guay ni zaha za rey e. Mi tuang Ravguangc na sareymei tuang zianloumei lakang nei thu ai, randauhlou ni khwan bammei tei sei hei, media nunc, arammei tuang, YouTuber, journalist nunc, na, mi tuang interview laalou mak thungc ku e, mi hei, rav hymdaihmei sa kan ni tho. Thungc ku the, thungc ku the. Hei ai, apou church new building construction tuang chairman the, kumna kabiak tuang rui ni sai lau taimei tuang. Kabiak rui ni sai lau taimei tuang lat kasakna king chamlou kho. Ravguangc rui nzianlouna lau tai nunc tei ni, rammei meic ganv rescue kana lau tailou the. Meic nunc tei ni tingneih gaymei, maansei guay khang kantat cha rap kana weather gay ni tiilouna meic nunc tei ni, aniu lau tailou the, kumna seilou di da khou ni, maansei phay neina, ta tanglou e, phay nei suina khang maansei ta tanglou e, kumna, tin ruina, tin sing sei lau di kaloumei ruina, phay thumh sui. Tin hei laalou the. Kumna lau dimei hei ni, guang khat zaeng gay khou la, kaguayna lui than thiak thena rui lou the. Ravguangc ta thungc ku the, twmei tuang lat bam hei salou pu tuang e. Kum e tu tha, sei nap bei kum khang e a. Sei tuang nap hei ruina, Rakai new building dedication nung pinu khang twna, aram swnrammei ruina kaphiat tuang lau hei ruilou tuang the. Heikumna aram swnrammei tuang, ringlui guay, talu guay, poutou pouma guay, kanimei tuang khungai khou hei guanglou khang twna, karianloumei zaeng rui mi tuang lau hei rui daina aniu ruilou bam tuang the. Na Ravguangc nzianloumei paan khatni aniu tuang huayneyloumei paan ruina, Rakai ni lui zay bam the. Heikumna lau hei ni sei e kumna, luilouna ni bam the. Nap sing gayna, aniu ning makmei pang khou tei, tin phay thumh bu hei laalouna bam the twmei hei. Neihlamei cham tei, bam bammei guay rui, thay kan diu khang kumna salou, satowlou pui tuang the. Thungc ku the, thungc ku the. Pumsa gaymei nganv ai rui twm pang di he. Nap, bui ning, nap tin phay thumh ruhna charuk phungc lak lana siap bam pang he. Hei pum gay rih gaymei nai bam gay paan rui sei lau hei lui tuang the. Tu gay o, tu gay o. Hei a second line he. This is the third row. Hei rui third row. Khat siamna bam e. Hei rui fourth row. Fourth row hei rui. Fifth row. Tuai dei. Hei rui fifth row. Kumna taw hei tu makmei ni peyna naina bam di e. Dui hei kasiam sina kasiam gay the. Meic guayna hei e, zauc ncham khou traditionally aniu pupouc rui taanc guang kanmei lau tuang tin khou dui luang kaimei khou e, mi pu tuang riang bung hei louna aniu ruina lau tingzin aniu kai ta dat kanmei ganv khou mi pu tuang riang bung tuang kara hei ruina aniu tuang lau ti hei khwanna bam tuang the. Asei meic guayna aniu mik ruina ni witness sw samlouna bam tuang the. Padik e tu thei karana balance tei phung ngam makna kai da rap tu e thei kara patmei tei rui thiu diu nunc khatni khouringh khouna aniu tuang lau ta sw kasi nimei kaguayna ta kanlouna bammei tuang the. Kumna hei khou hei lau kumna karu tu naina bam the.